Unidad 6. Texto Puka Picanti. Mamanpa wasinpi Marcelina kachkan domingo punchawpi. Puka picanti yanukuymanta rimachkanku. Kusisqa tempranomanta allichakunku. Papamantam puka picantitaqa ruwanku. Paulinacha yakuta astachkan wasiman, hatun maqmaman tallichkan. Marcelina rinqa plazata uchuman, qellu runtus papaman ima. Mama Rufina quykunata hapichkan sipinanpaq. Tayta Tumas Rufinapa qusan, Filipiwan yantata chiqtachkanku manka waykunankupaq. Maypitaq chay kututukunata nakanki? Yarqapim, mana chayqa lliwmi chukchan yawarnin wasinchikta qachacharunqa. Chaykunatam yarqaman wischusaq. Ima yarqapi? Kay kaypi kanchu yarqa? Awriki, chimpallanta miki yarqa richkan uray chakrakunaman. Sirkantintachu icha mana sirkayuqtachu uchuta kutasaq? Sirkantinta, muruntapas wakinta hinaykuy, mana chayqa, manam hayanchu, ninqam taytayki. Mayqin maraypitaq kutasaq? Taksa kaqllapi, hatunpaqa ancha llasaqmi tunaynin. Ejercicios de la unidad 6. Primero, efectúe las sustituciones indicadas. Ejemplo, Wayllayman richkani. Wayllayman richkani. Cusco. Cuscoman richkani. Proceda. Ayacucho. Ayacuchoman richkani. Pucarajay. Pucarajayman richkani. Wayllay. Wayllayman richkani. Huanta. Huantaman richkani. Piura. Piuraman richkani. Segundo, efectúe las sustituciones indicadas. Ejemplo, Wayllaytam richkani. Wayllaytam richkani. Cusco. Cuscotam richkani. Proceda. Ayacucho. Ayacuchotam richkani. Pucarajay. Pucarajaytam richkani. Huanta. Huantatam richkani. Huancavelica. Huancavelicatam richkani. Tercero, efectúe las sustituciones indicadas. Ejemplo, Yantaman richkanku. Yantaman richkanku. Sara. Saraman richkanku. Proceda. Piluta. Pilutaman richkanku. Ladrillo. Ladrilluman richkanku. Joy. Joyman richkanku. Yaku. Yakuman richkanku. Cuarto. Efectúe las sustituciones indicadas. Ejemplo. Chakramanta hamuchkan. Chakramanta hamuchkan. Rimachkanku. Chakramanta rimachkanku. Proceda. Chakramanta hamuchkan. Chakramanta hamuchkan. Rimachkanku. Chakramanta rimachkanku. Ladrillumanta. Ladrillumanta rimachkanku. Wasita ruwasaqku. Ladrillumanta wasita ruwasaqku. Rumimanta. Rumimanta wasita ruwasaqku. Quinto. Observe la lámina 12 y responda las preguntas. Chakramanchu yarqarichkan. Arí, chakramanmi. Pitaq chakraman richkan. Ramunmi. Wasimantachu runakuna rimachkanku? Arí, wasimantam. Chakratachu Ramón richkan? Arí, chakratam. Imamantataq iskuyla? Ladrillumantam. Imamantataq wasita ruwachkanku? Kaspimantam. Urqumantachu Raúl hamuchkan? Arí, urqumantam. Pitaq iskuylamanta hamuchkan? Mariam. Chakramanchu ñan richkan? Arí, chakramanmi. Chakramanchu yaku richkan? Arí, chakramanmi. Página 131. Primero, formule las preguntas correspondientes a las expresiones que le serán proporcionadas. Ejemplo. Pichqa intipim rantisaq cibullata. Imaynapitaq rantinki cibullata? Domingupim yantata chiqtasun. Haykapitaq yantata chiqtasun? Proceda. Chunka intipim tantata rantisaqku. Imaynapitaq tantata rantinkichik? Qanchis intipim rantisaq uchuta. Imaynapitaq rantinki uchuta? Paqarinmi puka pikantita yanukunqaku. Haykapitaq puka pikantita yanukunqaku? Agostupim Ayacuchuta risaq. Haykapitaq Ayacuchuta rinki? Segundo, de acuerdo al modelo cambie las siguientes expresiones. Ejemplo. Kimsa wallpakunatam uywachkani. Kimsa wallpatam uywachkani. Proceda. Iskay kututukunatam nakasaq. Iskay kutututam nakasaq. Tawa maqmakunamanmi yakuta apasaq. Tawa maqmamanmi yakuta apasaq. Achkam marayniykuna kan. Achkam marayniy kan. Achka buiskunatam uywan. Achka buistam uywan. Tercero, efectúe las sustituciones indicadas. Ejemplo. Maqmaykunamanmi yakuta astachkan. Maqmaykunamanmi yakuta astachkan. Qam. Maqmaykikunamanmi yakuta astachkan. Proceda. Ñuqa. Maqmaykunamanmi yakuta astachkan. Qam. Maqmaykikunamanmi yakuta astachkan. Pay. Maqmankunamanmi yakuta astachkan. Ñuqanchik. Maqmanchikkunamanmi yakuta astachkan. Ñuqayku. Maqmaykunamanmi yakuta astachkan. Qamkuna. Maqmaykichikkunamanmi yakuta astachkan. Paykuna. Maqmankunamanmi yakuta astachkan. Escuche. Wasiyuq, ñuqallay. Pim. Ñuqallaymi taytay, samachillawankimanchu. Anruy tayta, samakuyá. Diospagrasunki. Maymantataq hamukuchkanki? Kulluchakamantam taytay. Escuche y repita. Wasiyuq, ñuqallay. Wasiyuq, ñuqallay. Pim. Pim. Samachillawankimanchu. Samachillawankimanchu. Ñuqallaymi taytay. Ñuqallaymi taytay. Ñuqallaymi taytay, samachillawankimanchu. Ñuqallaymi taytay, samachillawankimanchu. Anri tayta, samakuyá. Anri tayta, samakuyá. Diospagrasunki. Diospagrasunki. Maymantataq hamukuchkanki? Maymantataq hamukuchkanki? Kulluchakamantam taytay. Kulluchakamantam taytay.